Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, thov yaum thiab caw txhua tus rov qab los nrog hnub no kuv rov qab coj peb los saib peb Hmoob kwv tij neej tsa cog nplej na. Hnub no peb rov qab tuaj nrog yog tij laug cog nplej yom, kuv tab tom nrhiav tus hmuv na. Tej laus thaum ub mas lawv ntaus hmuv keem os, lawv mas cog nplej os, peb ces peb tub nkeeg ces peb txog twg ces nthos hmoov ntoo qhov twg xwb ces peb maj mam kuv maj mam tus tus li no xwb na. Peb maj mam ua no xwb, thov yaum thiab caw txhua tus los nrog hnub no peb sib caum sib caum mus cog nplej na, los zem ntws xwb, peb kev ua noj ua haus toj hauv pes no ces yeej kawg li no lawm. Peb tsis yog neeg txawj neeg ntse, tsis txawj lag txawj luam, tsis txawj nrog luag ua lag ua luam, tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli ces peb ua pem liaj pem teb noj li no xwb ces thov yaum thiab caw txhua tus los na, los peb sib caum sib caum hnub no mus. Ces lawv zoo kawg, hnyav tsawv tsawv na. Yeej niam hlais nyiaj hmuv li. Peb hu tias ntoo lwm tsib no na. Mob npab thiab ub, hnub no tau ob hnub no av tawv kawg na. Me nyuam yaus mas tuaj coob kawg. Me nyuam Sij hawm no tab tom muab cov noob nplej coj los do do ne, tsoom niam txiv neej tsa yom, muab do tau muab ntim rau tej hnab sev ces npaj yuav mus cog lawm na. Ib leeg ib qho, yawm rau cov hnab, tshuav cov hnab sev nyob qhov twg nyob qhov twg muab coj los yawm kom tag. Tej laus thaud mas lawv tias lawv rau hnab sev no, nim no peb txheej hluas nim no peb rau hnab tsaj rau hnab tiab los xwb no, tsis yog hnab sev na. Hnab saud mas hnab sev no muab kiag daim niag sev coj los xaws lawv twb hu tias hnab sev no. Nim no peb rau hnab tiab ntau lawm xwb. Hnab tiab, hnab tsaj, hnab khaub ncaws, hnab ris tsho los tsis yog hnab sev lawm. Ab tsi chob los? Sawv daws npaj txhij txhij los peb mus cog kiag. Yog peb twb cog kiag na tij neej tsa yom. Peb twb cog kiag nram ais lub tsev nram no tuaj lawm na. Tsam no sawv daws pib cog zom zaws lawm. Peb pum dav kawg nkaus na. Peb muaj 20 tawm leej thiab tsis sub, 20 leej ntawd. Puag tom no los mus na. Puag tom no los mus. Los peb cog ua ke. Peb cog no puag saum luag yav tsab no deb kawg nkaus na. Peb sib cog sib cog cog. Yog peb cog nto kiag ib kab, peb yawm xim neej twb nkaug nto kiag na. Tshuav yog poj niam lawv tseem rau rau. Deb kawg nkaus, puag nram qab tuaj pem no, lawv thiab peb sib npaug zos ces rau thiab nkaug mas cov nkaug 10 leej mas cov rau tsuas yog li 14, 13 14 leej mas tus rau yeej na. Peb twb 10 leej nkaug los tseem 10 leej rau xwb thiab tsis sub. Puag nram lub tsev tuaj kiag. Peb sib cog sib cog nqis rov qab los puag nrad mus hauv dej, peb rov qab cog puag nram tsheb nram tsev no tuaj. No deb kawg nkaus. Nto kiag ib kab, ib kab yuav luag ib tav su. Peb rov qab cog kiag ib kab, kab no tuaj nto plaws puag pem laj no dua na. Hnub ua teb Hmoob mas nquag kawg nkaus li, hnub teb fab mus no na. Teb fab mus no txheej hluas nim no ua teb yeej zoo no. Sawv daws cov nkauj ces twb nto sawv daws zaum nkaum tej nyuag yuav hauv paus tsawb tej. Lub neej no mas dai siab dhuav xwb, tseem yog kiag puag xyoo 1990 tej laus ua teb, ua teb tas ntuj no Hmoob lub neej yeej no tsis tau pauv li na. Tej zaum tav su thiab ces yaum txhua tus los peb rau kab no nto peb mus noj su na. Peb mus noj su ua ke seb hnub no npaj dab tsi rau peb noj ua su. Rau nplej, maj mam xawb xawb rau rau li no rau nplej na. Tej zaum nej cov nyob teb chaws vam meej, nej tsis ua liaj ua teb ces nej tsis paub tias cog nplej li cas rau nplej li cas li lawm. Peb mus noj su ua ke na. Pais qhov no los puag hauv txoj kev tsheb no tsis zoo li na, txoj kev tsheb no nyuam qhuav ntau xyoo no xwb. Sij hawm no peb tab tom los npaj rau mov zom zaws na, npaj noj su. Tuav tuav kua txob, tswv teb na, tswv teb tuav tuav kua txob. Koj xa lauj kaub tsw kub hnyiab ntxiag, koj tuav kib kuv txob qhuav lawm ntej. Kuv tias cas lauj kaub tsw kub hnyiab ntxiag yog no, lauj kaub zaub. Lauj kaub zaub no. Los peb txhua txhua tus los npaj sib cog npaj los noj su ua ke na. Tos yus los tau zaub rau. Los peb sib cog npaj sib cog npaj yuav noj su na. Rau kom no ntau thiaj li ntsoog thiaj li lwj na. Tuav kuv txob. Tseem tsoo taub hau thiab. Los, los na, sawv daws noj su na, tab tom rau txhij txhij kiag na, cov no na. Daus kiag zaub no los, nqaij npua rog, xyaw cov no zaub qhwv na. Yog tseem noj ntxuag mov nplaum tiv tshav kub thiab mas hu yug. Ntshe yuav li. Sawv daws mas noj lawm ntiav ib co mus noj puag nram hav zoov no li. Puag nram hav zoov no li. Los peb sib cog los noj ke na, noj ke. Mov ua ntej yuav tau ib co mov dawb paug li no coj los noj los nws yeej tsis yooj yim no, yeej khwv thiab yeej sab mus sawv daws khwv no na, tej tais mov dawb paug. Yuav yog qhais zog tej laus thaum ub tsuas yog tias lawv noj mov qos noj mov pob kws xwb, khwv khwv kom txhob tau noj ntawd xwb. Yog kawg. Yog tab tom noj su tas zom zaws na, tsoom kwv tij neej tsa yom, rov qab do do noob nplej, rov qab npaj npaj do noob nplej xwb, rov qab mus cog nplej dua na. Ib sij thaij ib qho qhov, ib sij thaij ob yau tos, ib sij thaij ob yau tos xwb yog. Ntshe nej yuav tsis zoo saib los thaum lam caum kuv lam saib peb Hmoob toj siab kev ua noj ua haus na ces zaj lej cog nplej dua. No ces rov qab do do cov noob nplej, cov hnab siv. No peb sib cog ua, mam qab npaj hmuv, hmuv sawv daws thaum noj su tas mas sawv daws pw npleeg ntias li no, pw npleeg ntias na. Peb sib cog rov qab mus cog dua na. Noj su tag nrho ces sawv daws mus cog npleeg ntias li no lawm, peb rov qab mus cog dua lawm. Yog tuav cog kiag qau tau ntoo no mas ntsim tsis ntsim ob tug tod pes tsau dej, ob tug tod ces tsau dej tom cev dej li. Tuav qau tau ntoo no na, ib tsuj kiag qau tau ntoo no mas ntsim ncauj tiag lawm tseem no. Los peb mus cog nplej ua ke na, noj su tag nrho ces tau rov qab mus na. Hmoob lub neej ces ib kawg no. Peb Hmoob ua teb tiam sis mas teb fab kawg kiag na, peb rov qab cog ib keb ib kab nto pem luag pem cov tsawb pem ces peb rov qab cog keb ib kab nqis hav pem los tab tom los txog qhov no zom zaws lawm. Tab tom los txog nram qab na, nkaug nce toj los nkaug nkaug nqis hav los nkaug. Tsis tuaj caum peb niam nrog peb cog cog nplej ib hnub no puas sab nej thiab, peb mas sab kawg kiag li na. Peb mas sab kawg kiag, cov nkaug ces cov tshab ntawm no twb kuj yeej tshab lawm. Cov noob nplej tas, peb cog ib kab sab tim nyuam kwj ha no ntog pem tus tsab ntoo dub pem. Cog ib kab pem no los thiab ces lawv noob nplej tas kiag. Nej saib na, tej tug es rau ib leeg twm zoo puag tom teb tom no ne. Ib leeg xwb. Cov ho rau rau puag tom no peb nkaug dav dav na. Cov nkaug tshab twb tshab lawm puag tom no na. Ua, yog tshuav sab tid, tshuav sab tid lawm peb leeg, peb tsis txav tiag, tshuav nkaug tsis tau tshab. Nkaug, mus nrog nkaug sab tod kom tshab kiag lawm no. Cav cav kem ces peb cia li los rau tom no ces peb cia li los zaum npliag npliag lawm. Peb leeg pab los kom tas tso mam los ua zaug so. Hmuv no na hliv ib hnub los hliv li ib sij hliv ib lwm li. Tag kis no kuv cav tuaj lwm tsib na, lwm tsib mas lwm tsib nyoos no lwm tsib twb thev tsis npaum puav leej kauv ko thiab. Yog qhuav lawm no mas puav leej kauv tsis thev os, npaum tus lwm tsib os, nyoos nyoos no ces puav leej kauv ko thev dua. Twb twb koj mus. Rau tus no, rau ib leeg mas nroj faib thiab mas kho siab khuav. Ib leeg nrug wb qhov deb deb. Tsis yog dog dig kiag. Yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los peb coj tsaus ntuj kiag los yog na. 4 moos ces peb sib tw los tu khoom zom zaws na. Yuav rov qab mus vaj mus tsev, peb cog tas kiag. Peb cog tag nrho phab no na. Peb cog tag nrho phab no. Peb cog tas phab no xwb na. Tshuav phab sab tim no. Kuj ua tsaug rau cov niam cov txiv na, kwv tij neej tsa soj qab saib thiab caum peb. Puag thaum pib los txog thaum xaus los nrog peb cog nplej ib hnub no tsaus ntuj no na. Ces kuj zoo siab ua sawv daws tsaug qhov sawv daws tseem soj qab saib ces caum los txog tsaus ntuj no ces tej zaum peb sib tu sib tu sib npaj sib npaj ces tej zaum peb mus tsev. Ces mas sai zim no xwb na. Xav lawm tias tej no yuav muab cog ntoo yas rau thiab no yom. Sab tom no ces yog ntoo yas, cov ntsis pom pom pem no ces ntsis ntoo yas. Ces kuj ua tsaug rau txhua leej txhua tus na, cov soj qab saib thiab caum thaum pib txog thaum xaus, peb mam sib ntsib dua lwm hnub lwm zaus lwm qhov lwm daim na yom.